Сурт санна лаьтта со гӀум-гӀази арахь, Тянь-Шана лаьмнашка бӀаьрг тоьхча кийра. Маршалла ду массаьрга а, воьдург ма сецаве, вогӀург ма къехкаве олуш ду-кх. ХӀокху деношкахь Галай-ЧӀожахь Акхбас олучу эвлахь маьждиг схьадоьллура аьлла, хабар кос хезна, тхан екъа йорт етташ, галай-хьаштале хьаладахара тхо. Олуш ду-кх, тӀаьхьаваьлла яьллачунна ца кхаьчна дакъа, рицкъ долчунна кхаьчна олий. СагӀа даккха дӀаоьхкина яйнаш, дӀасаоьду кегийнаш, салам-салаватехь Дела хьахош баккхийнаш, хьеший, верасий, башха хьамалгӀе тӀе нисделира тхо. Малхбуза бегийна регӀалах белчи, суьйре а даш санна сайна язъелча. Ойланийн дарс делла со айавелчи, Таймахке ву со, со, я АллахӀ Дела. Ойланийн дарс делла со айавелчи, Таймахке ву со, со, я АллахӀ Дела. Вайн эхартан ахӀлонаш Дела ду Ӏимад балахь вай. Бала безаш бала, бита безаш бита, Делан элчанийн вай устазашка дӀа а белахь вай Ӏимад. Аша белаш Дела ду, оха а бала Ӏимад. Я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим, хьоьга деху оха. Ӏимад дӀакхача бехк тхан дайшка, наношка, вежаршка, йижаршка. Оха ДегӀастан чу беллаш тхан бусалба вежаршка, йижаршка. ДӀакхача бехк Ӏимад. Я АллахӀ, везан Дела, декъала бехк уьш. Белла болу уьш декъала бехк, дала дезаш долу тхо а декъала дехк. Я АллахӀ, везан Дела, я маьждиг динарш, я дайтинарш, я маьждиг дан рицкъ гулдинарш, я сагӀина ахча делларш, рицкъ делларш. Я АллахӀ, везан Дела, церан эхартан ахӀлонаш гечдехьа, царна гечдехьа, церан сагӀа къобалдехьа. Амин. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فاتحة. ХӀинца кхузахь болуш берриш нисса Ахкузара дӀабохийначу нехан тӀаьхье ю. Галай-махкан уггар лакхахь хилла йолу Очакх олучу юьртара ву ша аьлла Идигов Хизар. Вай къам цӀера арадоккхуш 17 шо кхаьчна кхиъна ваьлла жима стаг хилла и. Галай-махкан чу йогӀуш хилла йолу 10 юьртара массо а адамийн цӀераш дагахь хууш ву воккха стаг. Масех шарахь лелар дихкина ГӀудалкхе-чохь Аяз велла хиллехь а, ша схьаваьллачу юьрта валавайта могушалла карийна Хизарна. Яр окху Галайн хӀундамат дика. Кхул бакъ бакъ мий ца Ӏа. Кхул дика гӀо хила а дац, цкъа а хилла а. Я хӀун дац. Оцу дика гӀо къера. Дика боху бакъ Дела реза хуьлда динчарна а, я дан дика динчарна а. Кху ойлара нах бовзарий хьо? Кху ойла малла саг бовзу. ЦӀарца бийца, цӀарца хьайн дагабаха. Кху ойлара Зелхмат вара, сабая, дина. Дукха цӀехаш дан дийцал. Чуьйчи КӀерг вара, Чуьйчи Абубакар вара, Чуьйчи Зелхмат вара, Чуьйчи Алцбек вара. Чуьйчи Алцбек, Дауд, Алудо, ши кӀант вара, Белмасхай, Данайо, ши йоӀ яра. Ну, суна бовза берг нах. Хьуна хьалха хьо бераллехь хилла сибаташ а, суьрташ а дуй кхузахь? И меттигаш? Е дера меттигаш, ван яц. Меттиг суна йовза. Со валай чоккхача хьаьжча саг ву дӀавуьйцу. И Ӏам боху, КӀайбеда а йовза, КӀайпша а йовза, Кхорга а йовза. Я Ахбас йовза, Айсаршка а йовза, Ӏайна а йовза, Моча а йовза, ЧӀуша а йовза, Виза а йовза, Учах а йовза. Цига малхал саг вовза. Цига малхал бер довза, бийкар довза. ХӀокху маьждиган ша башхалла шен хьалхалерачу сурт-сипат ца дохош, лар тӀера хьалдина хилар ду. Масех шо хьалха тхо даьхкича адаман куьг хаадалаза йолу хӀара меттиг къахьештевллера, ткъа хӀинца къепе еана го, тӀевогӀийла, Ӏамал йойла а тардина. Кху маьждиган чу хӀоам 120 адам ду эли. ТӀулге экъанаш хийла хилахь аьлла, аннех букъ тухийла а деш, олг къевлина го, доттар а, тӀулг биллар а башха нисдеш. По исторически ша ма-хиллара хьалдина ду и маьждиг, Дала мукъ лахь, кхин цхьа хӀума дӀадаьккхина дац, тӀетоьхна а дац, ша хилла проект шайга а этана, Дела къайтана. Дага а долуш, иштта хьалдина ду-кх Дела къайтана. Дукха хан ийширий шуна и меттахӀотто? Дукха хан ца ийшира, единственное, Ӏа тӀекхаьчча, хан йисира тхан, некъ чу бузуш, хезарг олуш, ю дӀанисбойтуш, о, некъ, Дела къайтана, хезар а дӀатоьхча, постоянно, цуьнан дикал хир ю иза, некъ шор бойтуш, тхан иштта. Ну, шо а ца эшна-кх тхуна, цхьа ши ботта хьалдина, дам, ну, вуьшта, погода телхаш, иштта, галдаьллера, вуьшта кхин хӀума дац. Алхьамдулиллах, аьлла, вай доккха. ЦӀанйина дера, ша кегийнарг шайга молодёжь, ша гала хьалавогӀуш, ша-ша ваийташ, кхузахь дӀабийша меттиг боцуш, тхан дӀадийша меттиг йинера, меттиг боцуш, дӀадоьлхура шу, дукха нах кара, иштта хьаоьхуш, Дела къайтана, кешнаш шайта, ю кхин а тудег долуш ду оха, кхин а цӀанлург йолуш ю, Дала мукъ лахь, тхайн далуш дерг. Делан пурман шадерг дегдолуш ду оха, Дала мукъ лахь, иншааллах. ХӀара маьждиг схьаделларан хьокъехь мовлид йийшира динан векалш. Ечо делкъе а еш, кхетарг сагӀех кхеташ, адам жигара хьаьвзира. ХӀокхула маьждигаш дугӀуш болу нах, маьждигаш деш болу нах, хӀокху чохь Ӏибадат деш болу нах, уьш АллахӀ Делаца, Делан къематдийнца ийман диллина болу нах бу. АллахӀ Дела волчух кхераш бац уьш, ламаз деш бу уьш, закат луш бу уьш. Уьш бу боху Дала декъала хила герга берш. ТӀаккха Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи хӀара маьждиг хӀокху Бала махкахь, хӀокху Гера Галай махкахь хьа а дина дӀахӀоттийча, хьо цхьана нах Ӏаш болчу юьрта кхаьчча санна, хаза а хеташ, самукъа а долу, тахана, тӀаккха хӀара тахана галайш дина, кхечахь вукхара до, вукхара до, тӀаккха хӀораммо шен-шен тайпана до, тӀаккха вай цхьа вежарий ду, тайпанаш, тӀаккха баш-башха хилар. Вай даим действительно къонахий болуш, яхь-юьхь йолуш нах хилла кхин, дуьненна а гӀара а бойла, шайн цӀе а йолуш. И цӀе ю-кх вай хӀинца юханехьа денъийна, деба а йина, дӀаяхьийна. Ларъе еза шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Бусалба динехь уггар коьртаниг а, жайнахь хӀун боху аьлча, адамалла бохуш долу хӀума дуй, и ду аьлла, адамалла пхьегӀа ю аьлла. ПхьегӀа ю аьлла, пхьегӀа, адамалла. Дина оцу пхьегӀа чу доцуш долу хӀара малар санна хӀума ю аьлла. И пхьегӀа ца хилчахь, цу чу хӀума йоттур ярий? Хьо адам ца хилчахь, хьоьгахь дин хир дац боху. Уггар хьалха адам хила деза хьо, тӀаккха ду хьан бусалба дин бохуш долу хӀума. И пхьегӀа тера аьлла. Цундела уггар хьалха вай адамаш хуьлуш ду, тӀаккха бусалба долуш, адамалла бохуш долу, инсанияталла бохуш долу хӀуманца цара дӀадоьдуш ду и бусалба дин. Хан делкъа ламазе лести, тӀаьххьара хӀокху 75 шарахь хезна воцу молла кхайкхий Акха-Басахь, верриге а ладегӀа виса яханчу хене а хӀокху денан хьесап деш. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان Хьуна таханлерчу дено массеран а дог ийци, кийра дозалла доссийта, беркате ойланаш хӀиттош. Хьо мичахьа велча а, дӀавелча а бен башха доцуш нах хила мега вайна юкъахь. Делан дуьне Дала кхоьллина латта ду хӀара бохуш. Амма дукхахболчийн ойла хьо кхечахьа хьалакхиънехь а, шен дай схьабевллачу махкахь дӀаверзар мерза хеташ бу. Царах ву Шахбулатов Маду а, Кудусов Тархан а. Кхузара дӀабохийна дӀадигинчу берех бу хӀорш. Тахана санна сан мукъадаьлла дац сан цкъа а. Вай тахана вовшахкхетар, кхин кхетар ду аьлла меттиг а яц. Тахана вай вовшахкхетар мел хазахетта суна аьлча, дилла меттиг а йоцуш хазахетта. Шу массо а гина суна. Хьажал, дӀахьажал. Массо а саг гина суна. И цхьа Делан беркат ду хӀара. Дала, веза хила волчу Дала дукха даха дойла шу. ХӀара мохк а, хӀара мохк дӀабийца а, нахана бийца а, шаьш бовза а Дала дукха даха дойла шу. Нах дӀабохочу хенахь, 44-й годехь, 5 шо кхаьчна хилла со. Денанас ги а воьллина, Ӏо а тосуш, куьг лоцуш, ги вуллуш, иштта дӀаваьхьна, Алкам кхаччалц. Алкам олуш ши кхин а цхьа меттиг. Оцу Алкам кхаьчча цига машинаш ялийна, Сипсо-гӀалин кхаччалц дӀабигина нах. Оцу хенахь дуьйна хьан 42 шо хан йи сан, оха 42 шарахь сайн 3 шо кхаьччина хилла хӀума дагадогӀуш ву со. Тахана чолла дош ала а, ваха а, ван а бакъо йолуш кхетий хьуна. Вайнех саг, вайнех хан ца йийна. ХӀинца кегийчу нахе ала а ду сан, кхетий хьуна, цхьа хӀума. Кегийчу нахе. Оха кегийчу наха я гӀуллакх организовать деш, дуккха а къа а хьегна, массарна а Дела реза хуьлда. ХӀинцачул тӀаьхьа кхуза баха безарш, Ӏе безарш, болх бан безарш кегий нах бу. Сой ма дойма, юха вон ца вон ца хаьа кхуза. Хьалха хилла меттигаш иштта кӀеззиг хала дагайогӀу, дика дага ца йогӀу суна. 75 шо хьалха шайн хьомечу лаьмнех а баьхна, Юккъерчу Азин гӀамаршлахь охьакхиссинчу вайн дайшна а тӀера, бехказа хӀаллакбинчу наношна а, берашна а тӀера, юьхьах ца боха, летта бала кийча хиллачу кху лаьмнийн кӀенташна а тӀера дуккха сагӀа даьккхира Акхбасахь. Нохчийчоьне сатийсар лазаме хиллачу церан лаьмнаш хилла хир ду-кх сица а, дегӀаца а лазнаш. Даима а гуш хилла долчу уьш кхин ца гуш, геналле мел бӀаьрг беттарх, церан башха тийналла кхин ца хезаш, цкъа а кхин гурий я хезарий те ца хааро даьхна хир ду-кх дукхахболчийн синош. Укхаза баьхача галаш бажан. 600 лет назад кашамаш ди, цхьаьна кашамашка 600 лет назад вайна бусалба цӀераш йолуш баьха нах. Бусалба цӀераш йолуш, цӀерах хӀума хой, малу паш. Аша баьха оха нах. Тхо галашкара дӀадохадаьлла, укхазара дохадаьлла, ас дохадечу хана. Ди даже Турци дӀадохучу хана галашкара дохадаьлла тхо. Ца даьхкачу хана тхо соьгӀапаш дахар, иштта меттигаш хана, юха бакъдолуш, Сибрехара ца даьхкачу хана тхо ШолжагӀале даьхад, цигахь тӀом болабале хьалха, Элдарха-гӀале хьаша даьхкара тхо Карабулаке. Укхазахь хан ву со, укхаза хьалчукхаччалц со, цкъа шоца хьалдаьхка, укхаза хьалш ца кхочуш, машинаш ди, хьал ца йоккхуш, юха дирза, юха хада, паччахь вегӀа гӀали, цигахь хьалкхаьчча, цигара юха даха тхо, укхаза хьалш ца кхочуш. Укх меттиге тахана мара кхача вац со. Некъаш муха хийтира хьуна? Некъаш дика тоадаьд, хӀинца Дала мукъалахь. Цу хана хала дар хьалдахка. Некъаш дика тоадаьд, я меттиг дика тоадаьд, кегийчу наха я меттиг дика тоадаьд, чӀогӀа доккха хӀума ду укхазара хӀинца, да, паргӀат хьава йиш йолуш, хьажа йиш йолуш, дай дагабоха йиш йолуш, ди. Мишта баьхна тха, фу хан тха. Орстхойн латтанех уггаре а хьийкъина дерг галаш кхаьчний техьа олий, хетарг ду. Гонахьа Ӏохкучу яртийн дукхалло гойту, маьрша хенаш яьхкича, кхеран бертахь баха ховшар а, ламанца кхерам боьдуш аренца уьш дӀасабаржар а. Нохчийчохь санна, ГӀалгӀай махкахь дукха бу гала, кхидолу орстхойн тайпанашца гергарлонаш хӀуьттуш, хенаца сатара лехна бехаш. Тхо Яндарера хьадаьхка да, галай тайпа галай да тхо. Ткъа Яндаре 100 цӀагӀа да галай. СогӀапча кхин а дукхах бах. 200-300 цӀагӀа да, согӀапча 400. ПилгӀан-Юрт баха галай. Адамашки Экшин-Юрт баха, ГӀаьзекох баха, Алхасте баха, Яндаре баха. Уьш галай иштта де цу заман чохь Ӏахайша, цу матте иштта Ӏахайша нах ба, тхоца орстхой тайпаш, ЧӀечой, Белхарой, ГӀондалой, Мушхой, Мержой яхаш долу тайпаш, тхоца цига ба ханна белхарой. ТӀаккха цу хана вӀаший вошалла долуш, вӀаший де йоккха поддержкаш йолуш, вошалла леладеш, гӀуллакхаш леладеш, дӀабахаб тхан дай. Тхан тай у галан чӀажи, гала яр ах бос яхаш ю моттиге, у ах босар хьавеано галайх тайпа мала волуш ву саг. Галай, ЦӀогӀигнегӀан, Галашев, хӀетанашки Зейтов, Доврбеков яхаш долу тайпаш укхузара дӀадахад. У галан чӀажера, укхуза ах басе хинний цара мотт. ХӀан са дядя, са дядай, дядай, дядя да, яллава, ворхӀлава да, у метте дӀавелла вол. Ну, точно, да, тархьаш дайнат цу тӀера, Дала геч долу дагӀаре, Дала къахетам болу бахьа. Массанена тархьаш даса дац, ну, укхуза дӀабехкалге тешшиме ховш ду, тхан даьшкара хьадогӀуш ду. Бакъдерг аьлча, атта баьха бац, хӀана аьлча мостагӀий дена, постоянно, хӀанз маьждиг. Дала беркате долу дера, галай маьждиг дан хьадийла тахана. Кхозза диъаза, пхезза доху даьдера. Монголаш доху даьдера, Тамерланаш баьхкача, цара доху даьд. ХӀанз бомбаш йитта дена, парха стенаш доху даьлла, уллуш латташ ма дарий, уллуш ма дарий стенаш. ХӀанз яр хьатоаде, хьан метта а оттаде, галай кегийча нах, укхаза хьара, цига хьара кегий нах орцах а бен, Дала къахетамах дена, хьатоаде, дан оттаде, Дала ши беркате долу дера. Дикка хан-зама хьалха кхузахь Вехаш Бург бохуш цхьа лараме хьола да хилла, цуьнан цӀарах гена йоцуш гӀаланаш ю кхузахь. Ша леш весет дина хилла цо кӀанте, ладогӀалахь, кӀант. Со хьаьшна вала воллу хӀара дуьне, дуьш дукха даьхни ду шен. Айхьа юуш йолу хӀума маза яалахь, вижар гӀаттар кӀедачу меттахь делахь. Иза аьлла, дукха хан ялале велла олу иза. КӀант шен дас ма-аллара, даима мерза юуш, вижар гӀаттар кӀедачу меттехь деш, эххар ден даьхни жима делла кхачо доьлла. Ойла а йина, юьртара къедан тӀе а вахана, дас дина хиллачу весетах а, ша иза кхочушдан гӀерташ леларх а, хӀинца кхин таро ца хиларх лаьцна къамел дина цо. Ла а доьгӀна къедас аьлла: «ЛадогӀалахь дикка. Мерза яа бохург цуьнан, мацваллалц Ӏа а Ӏай, яалахь бохург хилла хьуна. КӀедачу метта вижар гӀаттар хилийталахь бохучун маьӀна гӀелваллалц болх бай, вижалахь бохург хилла хьуна, хӀунда аьлча цул тӀаьхьа кӀеда хета мотт-гӀайбе». Цул тӀаьхьа къедас ма-дийццара ваха хиъна боху и жима стаг. Дукхаза хабаршка а, хиллачийн, бакъдолчийн а ладоьгӀуш дех лаьттира тхо. Цара хьехарш ца дича а, шайн леларех масал дитина бу вай къаной. Тахана кхолбелла болчу хӀокху беркатечу балхах воккхаверан къамел дира Бимарзе Юсупа а. И а, цуьнца цхьаьна Яхьъяев Хизар, Умхаев Хьамзат, Шамал, Джабраилов СайтӀими, Мунашев Турпал, кхин а шортта Ӏилманан а, талламан экспедицин декъашхой дукха лелла меттигаш ю хӀорш. Тахана ца евзаш яьлла акхабас шайна яйча хазахетаран мах ца карабо кхарна. Дала мукъалахь, доккха галай дон кӀентий дон хьалха а бевлла, меттиг цӀийнна а йина. ХӀокхара дон доккха сагӀа а даьккхина кхузигахь дон, хаза гулам а хилла кхузигахь. Хаза маьждиг дон, уггар хьалха дон маьждиг ден дина, метта болх бина хӀокхара дон. Дела реза хуьлда, баккхий хьеший а хилла кхузигахь дон, баккхий хьаькамаш а баьхкира кхузиге. ТӀаккха дон, хӀокхара биниг дон, боккха болх бу дон, хӀо махкахь дон, баккхийчу кхиамех боккха кхиам бу хӀара дон, хӀокхара маьждиг хьаделлар. Акхабаса башха эвла ю Осухи олучу хи йистехь, галай Ӏоман уллехь. Уллера нах баьхна меттигаш къилбаседа-малхбузехьа Ӏамка, къилбаседа-малхбалехьа Кхоьрга, къилба-малхбалехьа КӀербитӀе, Ӏаме а, къилба-малхбузехьа Аьккха а, малхбузехьа Итаркхаьлла а. Дукхахдерриг кхузахь колхозан дажо дуьгуш, даьхни лелоран белхаш хилла, кхин агӀонаш ела а ца йитина. ХӀинца йолуш йолу маршо, ваха а, ван а, сагӀа даккхар а, кешнаш цӀандар а паргӀато йоцуш, дукха зама яьхна бакъо йихкина. Тахана кхузарчу хьамалгӀехь адаман вовшийн гар хили, кханенгахьа болу сатийсамаш белбели, къанойн са паргӀатдели. Вайн нахана оьшург адамалла яра вовшийн тӀедахар, гергарлонаш уьйраш ца хедор. Масуьттаза а доха дезна долчу вайна и бен кхин дисна а дац. Дала а хӀокху тайпа цхьаьнакхетарш эша ма дойла кху лаьмнашкахь. Дайнарг дендан гӀерташ долчу вайна хӀета а лараме ду хӀара санна долу де.